Jadi, ala naeng marende do amang pandita, adong mangalelang lagu ni amang on 1.500.000. Gabe. Sian keluarga Matanari, boru Hutabarat. Gabe, mauliate ma tutu di nasida. Ho do na mandokkon jolo tambata, sai nimmu do Tuhan. Ho do na mandokkon jolo horja, sai nimmu do Tuhan. Ho do na mandokkon. Bereng ma tu au antong, marende ah. Sai nimmu do Tuhan. Sabar do ahu, sabar do ahu, paima ho. Sipata bereng ahu antong. Sipata bereng ahu, inna, be ndang tahan ahu. Molo sai husungkun ho da hasian, parbogashonta i. Ya ampun. Sai tariluilu ho da hasian, laho mangalusi ahu. Santabi amang, 1.500.000 hulelang hami, sekeluarga Aritonang, Kota Batam. Gabe lupa au. Sai tarpaima, sai hupaima. Sama jo. Ah, holan na i dikiri on ma di hami, on ma tiop. Anggo tu panitia ma on ah. Mana panitianya? Mana panitia? Oke, langsung refrenna. Horas, amang. Oke, Bang. Boi do non lagu permintaan, amang? Boi, Bang. Angka lagu rohani ma, tong ma songon nidok ni tulang Aritonang se-Kota Batam, 1.500.000 ma tong sian au. Sian au do on. Siap. Nampuna Trans Batam. Dia mau tiop lagu rohani annon ate. Manang na annon ma on? Annon. Oh, sumbangan do on. Oke, berarti sahali nai annon lagu rohani. Langsung refren nai. Unang gabu sian au ito. Unang sandiwara ho. Molo so olo ho Tuhan, paboa alana da. Unang parmeamea ma. Unang parmeamea ma. Langsung ma refren nai. Unang gabu sian au ito. Unang marsandiwara ho. Molo so olo ho Tuhan, paboa alana da. Unang parmeamea ma. Unang parmeamea ma. Dolok Horeb. Iya, baik. I do benar, nangkaning. Lagu rohana do i, alai isi ni lagu i kesetiaan.